calles de varias ciudades para exigir justicia por la muerte de uno de sus compañeros que falleció durante una manifestación antigubernamental que fue reprimida por antimotines. Además, los jóvenes piden mayor presupuesto para sus casas de estudio. Paola Cuentas tiene el informe desde La Paz. Paola. Buenas tardes, amigos de NTN 24. Nuevamente, universitarios en las calles de la ciudad de La Paz. Y son otros estudiantes a nivel nacional de casas de estudios superiores del Estado que están en esta oportunidad exigiendo el esclarecimiento de la muerte de este alumno de la Universidad Pública del Alto. Pero además hay cuestionamientos en torno a los informes que ha llevado a cabo desde el gobierno. ¿Cuál es el objetivo de esta movilización? Buenas tardes. Estamos en contra de la represión de los policías hacia los estudiantes de la UPEA. ¿Qué es lo que están demandando con esta protesta? Por ejemplo, también estamos demandando la renuncia del ministro Romero y la autonomía de la universidad. No queremos ver policías dentro de la infraestructura de la universidad. Muchísimas gracias. El gobierno ha señalado que ha sido una canica de vidrio la que ha ocasionado la muerte de este universitario. Sí, eso es lo que han dicho, pero todos sabemos que no es cierto. Quieren encubrir a los policías. ¿Por qué? Porque lo que han hecho ha sido una estupidez. Y ahora tratan de decir: "No, ha sido una canica, los mismos estudiantes han sido, ha sido un autoatentado". Que no sean mentirosos. Ya estamos hartos de escuchar lo mismo siempre. Queremos responsables. Y lo que estamos pidiendo es eso, que se esclarezca el caso, pero ya. Como universitarios, ¿qué otras acciones van a asumir? Como dijo el compañero, ahorita la marcha, después nos vamos a sacar a los policías. No queremos más policías dentro de la universidad. Es una universidad autónoma y estamos hartos de la represión. Continuarán con las movilizaciones, son autoridades, administrativos quienes están en esta protesta. No creen en el informe del gobierno que ha sido presentado luego de la autopsia de ley y señalan que continuarán con las movilizaciones exigiendo el esclarecimiento de la misma. El presidente Evo Morales ha señalado que es la derecha y el imperio quienes estarían detrás de estas protestas para generar muertes y desprestigiarlo en su gestión de gobierno. Con esta información retorno al Centro Internacional de Noticias. Buenas tardes. Gracias, Paola, por toda la información. Kamisaraki jilanaka kullakanaka, kunjamasiktasa taqi jumanakaru mä suma aruntawi. Usuntxaptacha. Jayaxiw jan akhama wakichawanaka apkatt'ant uka pataru. Yaqhipanaka tuqipxitu, yaqhipanaka runkapxitu, chuy musta apkatanimay, kunaras kamachxis, kun watjastat kamach, kunat jan apkatanxta, uñjañ munapxsma, kun kamach usuntxtach, sasa, sasawa tuqisipkitana, ukhamatjama chhuruxa, ñarakiwa 10 uru, octubre phaxsitxa, mä sartasiwiw utjani Qullasuyu markasanxa. Ukhamatjamawa aka amtawimpiwa, taqi jumanakampi chikachasiskaraktanxa. Mä thiyat jawillt'añataki taqpacha jilanaka, kullakanaka, tatanaka, mamanaka, ukhamarak awkinaka, taykanaka, achachilanaka, awichanaka, mä thiyata wayna tawaqunaka, mathapt'asiñäni, tanthapt'asiñäni, kawkharutiwa amtawixa tantachasiñataki, kuna thakinakas jark'antiñataki, ukhamataki. Hola, Gris Arcos, gracias por visitarme. Uka taqi ukhamanaka, taqi waynanakar, taqi chachanaka, warminaka, mathapiptata, jikisiñäni, uka janxa, ukata jark'antañächi, thakinakas jark'antapxata, jan ukasti sartawimpi sarantañächinis, tikawirusti, plaza sata ukhanakarusa jikisir sarapxat ukasti, ukhamarak sarantapxat, kunjamarjama amuyapxta, ukhamarjama sarantapxat. Kunatsa aka wakichaw luranta, aka qhipa urunakanxa, aka qhipa urunakanxa. Hola, Cris Arcos, este canal es de aymara, por eso estoy hablando mi idioma, es aymara, Cris. Gracias por visitarme y mantenerte en la audiencia. Gracias, Cris. Ukhama saraskakiñäni, ukhamatjamawa akata, aka sartawinakamp sartataskaraki. Kunalaykutix jichha jilïr irpirisaxa, janikiwa referéndum jawstapi chhijllawi utjawaykanxa, janiw uka jay atipawachi, ukan jarxataxiti, jani phuqataxiti, uka kamachiwirjam jani phuqañ munxiti, kunjam munañapakiw lurasxixa, chuymaf llint'akiptayasi, k'iwch maysar uñtayasi, wapuki sarnaqi, hasta jila masinakapar llawintxi, taykanakapar, awkinakapar jacharayi, ukanakakiw ist'asiski jichhakama. Ukatjamawa, ukatjamawa akhama sartasiwinakax utjaskaraki, taqi markpacha, taqi markpacha sayt'asiñataki aka sata paro nacional 10 de octubre ukaru wakichat ukhamaru. Ukhamaru phiñasitarakta, chuyma, chuyma, chuyma ch'isi usutarakita, kunalaykutix mä qawqhanixa hasta yaqha irpirinak chhijllasksnas, ukhamarjamakiw p'iq muytayasxapxaraki, ukanakarux kipkaraki jawstapt'arakta, jawillt'arakta, mampar chuymar apkatt'asiñäni, ukata arst'añäni, ukhamarjam sart'añäni. Ukat qhipürunakax ukanakat ch'axwaskañäniw, parlaskañäniw, khitiri man si sarchini, jan ukasi nas sarchi, kuna jumas sarchit, khitis sarchin, ukhamarjam amuyt'askañäniwa. Anchhita wakisiwa aka kamachi arxatatañapa, phuqhañapa, ñaxay jilïr irpixay phuqhañapachix, ukaxay, uka kamachinak phuqhañapachi, ukhamasatat ajllitachi, chhijllitachixay, chiqa janiw phuqhañ munkitix, kunamista jan phuqhañ munkchixay, jiwasaw phuqhañätaxa. Jiwasawa uka kamachxa phuqhañätana, ukatpï jawstapt'atasiktax, jilatanak kullakanak, kamisas markanakapana, kunjam amthatächi, ukhamarjam phuqt'añäni, 10 uru octubre phaxsita saraqatapar uka uruta phuqhant'añäni. Ya, ukham amthapt'añäni, jani ukham llakinakar purisiskañänti, kamisati anchhita ninkhar uñt'awasktan video, siskixa upi uksan jana kamisas jacharayaku waynanakaruxa, jiwaray, mä wayna jiwata uñjasiwaraki. Ukhamanakan sapat saparjam uñjasinxa, hasta larusistuwa, larch'ukisistuwa, hasta jiwasata chansusistuwa, phiskasistuwa, akanakar jasakis apnaqañaxa sasirjamawa, hasta maynit maynirjama turiyasistuxa. Ukatxa amthapt'ayapxarakima, aka nayrürus yatarina kunjamarakis ukhamanak lurawayatañax, jilanak kullakanaka. Janiw uka chansäkis ni k'arïkis ukhamaruxa, ukhamarus ist'apxam. Haciendo invitaciones, la policía aquí amontonada, justamente para presionarnos cada vez más. Cuando nos están rodeando a nosotros aquí. ¡Ahí vamos, carajo! Acaban de intervenir los policías por los dos lados. Ahora están entrando. ¡Separen! ¡No se separen! ¡No se separen! Cuando uno de los hermanos venía y decía, me decía: "Presidenta, están pasando muchos policías por la carretera". Y me recuerdo que yo acostada ahí donde me estaban limpiando, le decía: "Es que allá al otro lado de su campamento". Y la señora, era una señora, doña Adelina, y me decía: "No", me decía, "presidenta, muchos policías están cruzando al otro lado". Y yo le decía: "Pero ya le dije que su campamento, para el caso, ya nos estaban rodeando". Al caso que ya estaban los policías rodeando el campamento para atacarnos. Momento, no tardó ni 15 minutos cuando se salieron ellos los dueños, cuando ya la policía. Ukhamawa, ukhamawa jacharawayapxi, uka ch'umi taypi jilanak kullakanaka sarnaqawapkatañ ukhamanaka. Ukhamaw mä thiyat jacharawaytañ, uñtapxam. Y ya pues solamente negaron, me echaron gas, no quisieron ni hablar ni con nadie, era nomás solamente atropellar. Ya yo escuché cuando empezaron a sonar los gases, entonces, y un compañero que estaba arriba, porque el arroyo donde nosotros estábamos era así, era de bajada, entonces el arroyo quedaba abajo y todo era arriba. Entonces nosotros estábamos bañando ahí cuando un compañero viene y nos dice: "Salgan, salgan, están los policías, están atacando". Uñjaptati. Nosotros no la creíamos. Ukhamaxa lurchistu. Jila masinakasaru, kullak masinakasaru. Ukhamaw jacharaya. Ukhamaw usuchirantix. Mä qawqha jiwatanakas utjawarakiwa. Anchhit aka 13 maranxa, walja jiwatanaka usuchjatanaw utjaway. Ukasti inakinitisti. Ukanak lurawinakasti inakinisti. Ukatwa juma jilata, juma kullaka mistaniñamataxa. 10 uru octubre phaxsit saraqataruxa, uka tantachiwiru. Jala jark'antawañanakaru. Jiwasaxa mistaniñatana. Akanak jan uñjiñataki, jan ist'iñataki mayampi. Y retrocedí para atrás. ¡Ay, ay, quieto, quieto! Oiga, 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 quieto, quieto, no se haga daño, no se haga daño. Ya voy. Oiga, ay, ay, ay. Ay. No podía creer que los policías, si ellos dijeron que venían a Chasti uka jaqinakasti. Dije: "No puede ser Uka pallapallanakasti, yaqhanakati, q'ara jaqinakati, jan uka Europa, chino jaqinakacha, yaqha markanakati. Jiwasjam pachpa markachirinakakirakiya. Ch'uxñat isthapit uka jach'unaka. Uka pachpanakakiw jiwasat mantiyat usuchiristu. Khitis uk irpanix, jupa gustupat jutapxanixay. Uka comandantepa anakinix irpt'anix, chukt'ayanix. Uka comandanteru khitis ukaru khit'anirakix, Ministerio de Gobierno. Ministerio de Gobiernoru khitis khit'anixa, Evo Morales. Ukhama. Evo Morales uka aka llakinak chijinak lurayistu. Chajani uka kikitix, ak Antawi pachatati. Amtapipxataw, a ver. Ni ukakitixa, walja kunaymanaki llakinaka utjixa. Uñtapxa. Akhamaw jila masinakasaruxa t'aqhisiwayapxi. Suchu jila masinakasaru. Uñtapxa. Walikiw sapxasmati. Walikiw sapxasmati. Janikit chuymapat mä akch'a sint'asiñas utjpacha. Janikit mä jaqi masisaw sasa, suchu jaqiw sasa sint'asiñapas utjpacha. Mä llamp'u chuymapas utjpacha. Janikit jaqi masipat sint'asiña utjpacha. Ukhama, ukhama sata jila, aymarat sasapa, sayt'asiri qunxat'axcha uka jaqi masinakapar kamisa jacharaya. Wararay, nuwari, jawq'aray, uka thuksa jiwq'inakamp ijapxi. Ukataki jacharaya sinsti. Walikiw saptati. Walikiti ukanak, ukhamanak luraskistaspa uka. Ukatwa jumaschaxa mustaniñamataxa. Aka 10 uru octubre uka uru sarqataparuxa, aka jawsawiru, aka tantawachawiru, aka jawillawiru, jumanaka mustanipxätawa. Jan ukasti, akhama, mä thiyat jacharayaskakistaniwa. Janiw aka kikchitix, amtaptati. Pando uksan kipkaraki lurawix, Santa Cruz, Tarija, Chuquisaca, Potosí markan kipkaraki jacharayax, cooperativistas uksa jilanakaru. Janiw mä akch'a chuymapas utjiti, aruskipt'añan sasax, mä qhana llamp'u chuymapa utjiti. Ja. Amanu khit'aspas jiwarayanip sasas ukhama. Mayuru uñjaski, uka athaqapi sasa jupasa, nayaw jupa sist jiwayapxu sasa, jupa pachpa arupampi arsuwaya. Ukhamat uñisisiña ukhatak utjaspati. Cha mamanakax tatanakax pisin jakasipki, mat'iñan jakasipki, yaqhipanakax manq'apatakis utjiti, irnaqawinakas utjiti, mat'iña jakasipki jupanakax. Jupasti, pachaxchuni, machaqanaka, chacha, jani kunampis illapt'kisnat uka pachaxchunakax, chacha thurunakapini. Ukhamaruxa, chixwiriranaka, uka jamach'i, lata jamach'inaka, ukat utjaxa jach'a utanaka, chacha qamirïkaspas, chacha q'ara jaqïkaspasa, ukhamawa tukutaxiwa, wapuchataxi. Chax masi, jaqi masinakaparuxa, jisk'achay, jacharay, nuwaray, tuqiray, jawq'aray. Kawkhans ukhatak ukhama jaqi utjaspa, ukhatak jiwaratanak utjaspa. Chaxa, ukas ukakispaw, cha, aka mä jiskt'awi utjawaychix. Mä chhijllawi utjawaychix. Sasin jiskt'awin saxa munapxitut, janis munapxitu. Wistata mantirist, janis mantirist. Ukanpi jiwasaw atipawayxta, sasa, janiw sasi, saw arumpix. Cha ukpi jan phuqhañ munxiti, kunaymanakamp q'iwmuchaskix kamachinak maysar uñtayasinxa, wistatam mantañ munaskakiwa. Kunatakis mantani, wistatampi kunatakis mantani, kunatakis fideo waxt'asktaxa, kunatakis jichhax katuqasisktaxa, mä kawkha waxt'anaka, mä bono layku, kunatakis cha mantañ muni. Akanak luriñataki. De rodillas e implorando justicia, la multitudinaria marcha de mujeres de Achacachi logró ingresar a la plaza. Ukt munapta, ukt munta. Aka mamanakax, aka tatanakax sapitapaki jupanakax hasta ch'axwapxi. Uka suchu jilanak kullakanak kipkaraki sapitanakapaki ch'axwawapxi. Cooperativistas, uka chacha warminaka kipkaraki sapitanakapaki ch'axwaway. Larusiwayiwa, phiskasiwayiwa, turiyasiwayiwa. Akch'a kunayman k'arinakampi, hasta kuna juchanak, k'ari juchanaka hasta amtaway ukanakampi arkamuchix irpirinakaparu. Ukatak wistatam mantani. Janiw uk walikaspat jilanak kullakanaka. Wiñayat kunxatt'aw janiw ukat janiw jaqsuñ atxañaniti. Ukat wakisi aka kamachi. 21 de febrero phaxsin, 21 phaxsin, uka chhijllaw utjawaykixa, uka phuqasiñapawa. Castellan sistan, Bolivia dijo no. Mi voto se respeta. 21F, uka phuqasiñapawa. Ñaxay uka kamachixa arsutaxchixa, ukhamar phuqasiñapawa. Kawkhans jiwasan tantachi jiwasan jikthaptan hasta kunayman arunaka aruskiptanxa, ukat sistan mä arur purtanxa, sasinxa, a ver, cha walikispat aka ak lurañan, jan uka ak lurañan, sasa jiskt'astan taqinita. Jiskt'astan. Ukat ampara mä thiyat aptapxi amtara, yaqhipanaka janiw sapx, yaqhinaw aksan aptapxaraki, yaqhipanaka jis sapxaraki. Ukat uk jakthipt'asinxa, khititi atipki ukhamarjama sartan. Janich. Jichhasti. Jichhasti. Aka salqasti. Aka kamsnas aka lunthatasti. Mä thiyat taqiniru k'utitkatistu, uk munañap lurañ munxi jichhax. Ukatpi jiwasaxa, sis qhan sas mustañataxa. Akanaka jan wistatampi uñjaskañataki. Para iniciar su vigilia, pese al fuerte resguardo policial en la zona, piden que se investigue a Edgar Ramos, alcalde de Achacachi, a quien desconocen como autoridad. En Achacachi no hay justicia para nuestros hijos, adolescencia. ¿Dónde está la justicia? Por un pedazo de porquería se han comprado todo mundo entero. Nuestros hijos hasta ahora no han estudiado por culpa de este motín. Pero en Achacachi, en La Paz, para los rateros no hay ley, no hay cárcel. Para los inocentes hay cárcel. Para las mujeres valientes jamás, nunca vamos a levantarnos de esta marcha hasta que nuestros hermanos no salgan libres y el motín esté en la cárcel, pudriéndose. Piden la inmediata liberación del dirigente de la FECUB, Esnor Condori, y aseguran que la molestia. Yaqhipanakaruxa k'arimpi jamasata kuna juchanak uñstasinxa, ukhamaru arkjapxi, llawintapxi, nuwjapxi, takjapxi, yaqhipanakaru jiwayapxi, illapt'apxi. Uk t'aqhisiñ muntat jila. Kunuruw chini, kawkiriw chini, wakt'atamwa. Ukat sapax jani kamachansa atkatati. Jani kunjamatsa saykatan atkatati. Kamisasa aka jila kullakanaka Achakach markan sartas, markpach sartasipxi. Ukhamarusa ist'awaykit, yäqawaykis, larusiwayi. Ukat wakisix jichhax juma jilata kullakaxa, mustaniñama. 10 octubre phaxsinti. Jark'antiñachixa thakinak jark'antapxa. Sarantañachinixa, plazarus, jan ukati kawirus, kawkharu jikisiñachin ukharuxa, sarañachinsa, sarapxa. Janiw wakisk'aspati wistatampi aka llaki chijinakar puriskañataki, jachaskañataki. Jilanaka, kullakanaka, chuyma ampar apkat'asipxam, ukat sapxam: Wakisispat jilam masimxa, kullak masim, ukham llakiru, chijiru puriñapa. Jumax jayat uñch'ukismati, kamisas jila masimaru, kullak masimar jacharayaski. Kunayman tuqit juchanchjat, nuwjat, takjat, jiwjayat. Mä qawqhanakax imasipki ukham jiwatar. Juchanakapaska khititi jiwayki ukas jichhakamas yatiskit. Pando markan khitis uka jiwarayix uka yatisit. Janiw. Santa Cruz markan Hoteles América ukan jiwarayanaka uka yatisit, jichhakama janiw yatiskit. Ukat jutkaraki kamisas Potosí markan, Chuquisaca markan, ukatak jiwaratanak utji ukat. Yatisit khitit jiwarayatap, janiw. Jan yatiskit. Palla pallanakaparuxa, jach'unakaruxa, arxatasiwa. Jani yatiy munapkit khititapata. Taqi ukanakawa, khititi ukxaru mantkan ukaxa, ukanak qhanstaxañapaw, uñstaxañapaw. Ukat taqinixa, jumanakax mä thiyat jawsthapitaptaxa, ak phuqasiñapataki. Aka kamachi. Uñjaskakiñäni. Y movilizaciones en Achacachi continuarán hasta que Ramos sea apartado de su cargo. Aseguran que realizarán una vigilia en la ciudad de La Paz en puertas del penal de San Pedro hasta ver libre a su dirigente. Queremos libertad, no pedimos nada más que libertad para nuestros hermanos que es inocente. Que encierren al motín. Al motín es el que tiene que estar en la cárcel. Nosotros vamos a estar hasta las últimas consecuencias. Siempre viva las mujeres de Achacachi. Viva las mujeres de Achacachi. Somos bien poderosas. Vamos a seguir. No como estos comprados, pagados por ese motín. Khitinsa uka motín siski parlapki uka. Jupa uka jaqixa, palla pallanakan irpiripanwa. Uka tataxa, dirigente irpirinwa, jach'unakana p'iqipanwa. Uka urunakanxa jupanakax sayt'asipxarakinwa yaqha mayïwinakampi. Ukatwa Evo arkirinakapampixa, juparu jikxat'apxatayn sasina, nayaxa sapachaya, nayaxa alcaldía churama, ukham chhijllayapxama, jumax candidatot sarata, ukhamayataw qullqi hasta katuqataxa, kunjamatxay. Amuytaypchi ukat kutiqtasinxa, qillqant'ixapxapi, palla palla masinakapar, jach'a masinakaparuxa apamukuwaya. Ukatwa jupax puriwayi uka alcaldía Achacachi uksaru puriwayi, ukhamatjamawa jupax puriwaya. Ukhamatjamawa jupax alcalderu puriwayaxa. Cha walikit amnaqaway. Janiw walik amnaqawaykitixa. Uka jan wali amnaqarinakaruxa juchanchatañapapi. Janiw arxatatañapakitixa. Akansti uka juchancha utjawaytisti, janiwa. Antisasa arxatata. Lunthatanakaxa, sallqanakaxa, sallqa tiwulanakaxa, arxatata, jark'ata. Ukhamawa uñjasipxi jichha aka 13 maran amnaqata. Janiw ukakikiti. Qawqhas wawanaka chhaqarawayi, wawanaka chhaqarata. Waynanaka, tawaqunaka chhaqarata. Awkinaka chhaqarata. Kunats ukhatak jaqinaka chhaqarxi. Aka 13 mara qhipa mara amnaqatataparu jichha dictador sisktan uka amnaqataparuxa, chhaqinaka chhaqarix wastata. Sintipini chhaqarxi. Kunats ukham chhaqarxas. Nayranixay ukhamakchinta. Jichhax inampipini chhaqarxi. Ñamas wawanakax irnaqawir mustañapach. Juk'amp jasitak irptawapxi, waxt'amaw kun, qullq churam kun, uka amuyunakamp, uka q'utu itkatawanakamp, ukampi irpxaruswaxap chhaqayanaw, kawkar. Janchi alakipaña utjiw siw. Kuna k'iwchi aljañachi, maymur alakipañachi, uka jaqi maymuru, jani uywa uywakikiti. Jaqi maymuru, jaqi k'iwchi, jaqi lik'inaka. Uka alañanakampiw mä qawqha jaqinaka sarnaqapxi. Ukanak sarnaqatapxa aka irpirinakax yatipxiwa. Yatkasinwa, jani ukanak phuqhapkiti. Yatkasin. Yatkasinwa, jan arxatatäkiti. Akanak uñjasinxa, ukatwa taqi jumanakax jawsthapitaptax. Qullasuyu markasax arxatañatan, kunjämatsa. Jan ukax juk'ampiniwa, akat qhipürunakar wistatamti mantanixa, juk'ampiniwa. Jani akakham jachapxätati, juk'ampi jacharani, juk'ampi. Aka jachatax pisini, juk'itaki. Jani kunäkanis. Jichhaxa, jichhaxa. Hola, Joaquín Benjamín Mendoza. Me hiciste reír. No es japonés. Okinawa, ¿no? ¿Cómo dice? Mi hija te sabe saludar. No, ya me olvidé cómo saludar. No es japonés. Es aymara. Es verdaderamente, pues, ese tema de lo que tú me preguntaste, voy a completar en otra transmisión en vivo. Le diste al clavo, le diste así al asunto de un debate grande que hay referente a tu opinión de que si es japonés. Bienvenido, amigo. Estoy triste por la situación que está pasando en mi país y estoy compartiendo con las personas de habla aymara. Bueno. Ukhamaw taqi jumanakamp aruskipt'asktaxa. Jichhürunakanxa, qhipürunakanxa, mä kamachipï mustanawayxa, sata quta, lamar qutata arxatawaya. Jayaxiw taqi jumanakar sapxiyasmaxa, uka quta lamar arxañataki, Chile markaxa turiyastaniw sisa. Kunalaykutix kamachi mustawaxchixa, khititixa uka markachirinakampi mä aruskapiw utjan ukasti, ukaxa aka irpirinakax jani phuqhayapxam sasanxa irxatapkat sasaxa mustawaychix. Ukhamaruxa mustawaychi ukata qhanaskanaya. Amanut aka irpirxa, hasta quta aka tuqañaniwa, quta jiwasanqaniwa, quta lamar qut kut'axistaniwa, ukasa, uka sawimpiwa. Hasta taqiniru as chuymachistuxa. Uka sawimpiwa jupaxa as chhijllasiñ munanxa, jichha wistatampi, ukat jan maya maya mustxañataki. Ukatakiwa 13 maran apnaqañ munaski, kamisatix munañaparu kun luraski. Wal luraspa walikispaw, janiw wal lurkiti. Taqi kun, janipiniw kunas mä akch'as utjkiti wal luratapax. Mä akch'as utjkiti. Maysasas utjaspa, mayakis utjaspa, janiw utjkiti. Taqini hasta kun q'iwikipat akhumpiniw. Ukat jichhax maynix sataxa kun satasa Carlos de Mesa, jupapi sararakix qhipanakatsna, jupa sakipi, ay, 21 de, kun urus jupa arxatawaykit uka, uka yaqha q'ararakiw, aksar ittarak, aksar ittarak, kawkhariti sumachixa, uksar itkat'arak, kawkhar surumaya, khaysari sumachi, uksar itkat'arak, ukhama itunakask maynimpi parlasi. Janipini wal sarnaqkiti. Nataki janiw. Llaphi chuymaniw. Qhanasiñapapax, akax janiwa, janiwapiniñapa. Akax iyawawa, iyawapiniñapaya. Akax chiqaw, chiqawapiniñapaya. Janiw sarkat sasas, janiwi sarañapakitixa. Janiw lurkat sasas, janiw lurañapakitixa. Mä qawqhasa, janiw nayax kuna presidentins munkti, sasap jupapi sayt'asax, kuna jist'awinakanxa. Ukatxa, yaqha urusara jichhakisxa, nayaxa presidentet sarxa, kunjamarakis. Cuando Evo, tata Evo uruxa hasta, sixa hasta. Si aka jani wal apnaqkit, jani kun suma lurataykit, mayni tuqinuk janch'anak, ukat qhipat hasta pampach hasta chikat sarxapxaraki. Kuna walisak ukasti, nataki walikit, cuál coleta, ukas chañamas, ukham p'iqtapist jilamasinakamp q'al nuwarasist, aka jupan chhijllawita, jupan makatatapat uka laykut. Wal coleta. Uka sarawinakat jumanakat utjchixa, mä irpirichi, wakischi jumanakatak sumjamachi ukasti, ajllisipkatawa, janiw nayaxa jark'apkamat, khitis jark'apkiristamti. Jumanaka arkasipkasmawa, nayrars irtayasipkasmawa, kunjamati munapkta ukham lurasipkasmawa. Anchhitaxa, mä sartawimpistanxay, uk phuqhañatan, uk phuqhañatan, aka kamachi 21F, uka kamachi voto jaqunt'awiktanxa, chhijllaw lurawktan, uka phuqhayañatan. Ukaru p'iqincht'añatan, taqini, mä aruki, mä ch'amaki, jan ukaxa, kamisati jachirinak uñjtanxa, ukhamaraki jacharapxatamxa. Jani juma, anchhitax juma, jani kamachkitanis naruxa amtkitata. Anchhitax jani kamachkitamtix, ukat jachaskatax, ukat amtasiskatax, ukat wakisiw anchhitax taqini mustañatanxa, mä aruki. Ukat mä thiyatar, mä thiyat taqini jawsapta, jawit'apta, mä aruk sayt'asxañäni. Waliki? A ver, wistatampi cha, ak uñjarakiñäni, kamisas aka mamanakaru kipkarak jacharayañataña. Hermano Evo, un día vas a llorar peor que nosotros cocaleros, hermano. No tienes sangre en la cara, hermano. Hermano Evo, un día vas a llorar peor que nosotros cocaleros, hermano. No tienes sangre en la cara, hermano. Te hemos llevado a la presidencia cuando aquellos años tú has marchado desde Cochabamba junto con los Yungas. ¿Cómo sabes venir boleando la coca? Ahora ya eres presidente que los persigues allá a los Yungas, hermano. ¿Por qué no tienes piedad de nosotros? ¿Por qué siempre persigues a mis hermanos de Central Puerto Unido? Nosotros te hemos apoyado. Primero la cara te hemos dado, hemos radicado. Cuando has dicho a la Asunta has bajado, ayúdenos gobernar. Te hemos dado voluntariamente. Ahora es para que nos persigues, hermano Evo. Ten piedad de nosotros. ¿Por qué están mis hermanos ahorita muriendo de canto? Necesito justicia, hermano. Mi familia me llamó que están muertos mis familiares. No puede ser, hermano, que lo haces eso. Ukhama jachañaru puriñ muntati. Ukhama llakiru puriñ muntati. Ukhama uñjasiñ muntati. Walikiti. Avanthapt'asiñancha. Aka mamaxa, nayra pachanakaxa, aka tata Evoruxa, juparu yanapapxataña kunayman tuqita. Jup chhijllasiñapataki. Jupanaka campaña lurapchi, yanapapchi, sartawinakapampi. Jupas sararakitaña kukaña ch'umpsa hasta agalu lakaru hasta Colomkatat ukhama sararakpachax. Ukham chuym lunthat'anwaychi, ukat chhasti. Chhasti, kamisarak ukham lurxanisti. Ukanak uñjañ munapta. Walikit ukanaka jumanakataki. Ukat mä thiyanakar jumanakar jawst'apxsma, jawillt'apxsma. Jan ukanak uñjañatak laykuxa, sarthapisiñatanpi, mä aruki, mä chachaki, mä warmiki. Jan ukax jiwasat phiskasiskakistaniw. Jan ukax jiwasat larusiskakistaniw. Ukatwa taqi jumanakaruxa jawillt'atapta. Suru, 10 uru, octubre phaxsi saraqataparuxa, jiwasa mä aruki saraqañäni, mä aruki sayt'añäni. Kunaskamas, Jach'askamsa, jisk'askamsa, tawaquskamsa, waynaskamsa, mä thiyat muystañäni. Jan uka larusiskakistaniw. Walik jilat akampi tukt'awaytanxa. Janikipi, janikipi amukipxatatixa. Tuqitaxa. Kawnasa kawkisa sayt'asipxañamatay. Jani amuki, ay, amuki, amuki ch'ujtax. Jani ukham. Arsusiñatana. Kuntï jan walikchaxa, arsusiñatana. Ratuki. Kuna jan wal masinakasaruxa, kuna jila masinaka tiyunakarux, kuna jan walt'ixixa, arxatir sarañatana, mä aruki, par yanapt'añatana. Ukat janipi suyxatat, jani yanaparaksmasa, janis yanapaxistatis, jani, janis munas, mä sarañamata, yanapañamata. Ukat jumax mä, jumar yanapirimaxa, janimpi faltkanitixa. Mä yanapirimaxa, utjarikini jumatakixa. Ukat jiwasa mustañatana. Mä aynïkaspas ukham sasina mustañatana. 10 de octubre. Uka uruna. Arxatañataki. Mi voto se respeta. Bolivia dijo no. Uka arumpi paqt'asis sarantañatana. Wiphalanakasampi apasiñatana. Cha ukataraki sustjasipkati. Wiphalaxa, janipi wali uñjatäxiti cha. Wiphalaxa, jani aymarankiw sasa uñjatäxiti. Evonkxaspas, MAS partidopankxaspas, ukhamaki uñjatäxixa. Chati aparapxatamsa, kuna janisa, kuna tuqitas uñjasipxata. Janiki jaysapxatatixa. Antisa jumanaka sarapxasa, antisa nakt'apxata, Bolivia dijo no, sasa, sarant'apxata. K'uchiki yunkant'apxata. Walik jilatanak kullakitanak, jani kuna jiskt'äwinakas jiskt'apxistati, jani kunanaks mayipkistati, antes sikiw lat'aysta, janipi aka japonesakitixa, jan aymar satach arusaxa, jan japonesar arupa uñt'atakiraki janiti. Way, way, wasta. Ukhama jikisiñäni yaqhuru, waliki.